Ole loi le gol, nu le pa, u le nao, pi le pu te ho, nabonchauvin Pakai Jesu minin chibai kahin boh uvin, hiche channel mang hin mun chom chom a um ho jouse kahin lem uvin ahi. Pathen lungsetna ichang uvin, hilai channel a Pathen thu hung kisei chuteng le hung kikoi ho ana ve a, ana lutna, hiti jeng hilouva jong comment a Pathen thu houlimna ngei tahtah jeng hin nei a, teng le contact number a kona hin contact a Pathen thu seikhom theina phat gom kom eihin sempeh ho henga kipa thu kasei nomin, mabana jong tobang hin bolpeh dingin kahin ngeh nom uvin, hitia Pathen thu ummun a isei theilou jeh uva, hiche social media manga hi iseikhom u ahin, umna mun cheh a Bible keuva, taona toh thoa Pathen thu ana jil dinga, hichea kona kihoumat jing dingin kahin tem nom u pentah u ahi. Tuni hin ithupi ding uva hin thokitna thudol ahin. Thokitna iti ahile, hiche channel a hin mithi lhagao hoiya che ding ham ti thupi mangin thokitna lampang thu kaseina aumin, a video description a hin aumin, chuban a video atop chan navetna ahile, atop ma hin ga mehdoh jeng thei dingin umin tin, hiche chu navet louva ahile, ana ve dingin kahin ngeh kit in. Thokitna tunia thudol isei ding hi, itahsan poi tia isei ding hilouvin, thokitna chungchang thua ngaidan le pomdan, eiman, eihon ina nei u hi, Bible toh kitoh a ipom hinam, Bible toh kitoh a thokitna hi itahsan ham, ti hi ikikholna dinga, hilai thupi hi tuna kahin manchah got ahin, Bible athei chan chanin ana ve a ana hong dingin kahin tem nomin ahi. Hiche ga machal masang uva chun ivel uva miho tahsan dan teng ho ga kisei le, sakhona tamtah hin, atamjo hin thokitna aum ti akitahsan in. Ahinla Bible a kon hin ga ve teleu hen, Bible a chun Greek mite solchah Paul in Pathen thu aga sei a chun, Greek mite chun mithi thokitna thu aga jah uva chun anuisat uvin, atahsan lou dan u chu. Hiche chu Bible phat laiya thokitna tahsan louna umsa ahitan. Hiti jeng louvin dong a Juda te lah a Pathen khat tahsan ho lah jenga jong Sadducee ho chun thokitna um atahsan lou u. Lhagao um jong atahsan lou u. Teng le mihem athi teng le kichai jeng ahi ti hi atahsan dan u ahin. Hichun thokitna, vaihopna um ding, thutanna ding um ding ti ho hi, imacha hi Sadducee ho chun atahsan lou le kilom tah in athugin ajih nauva chun akisei jin ahi. Hichun solchah Paul jong chun Pathen thu alhangsap lai chun Sadducee ho koma jong chun Pathen thu aseina a, mithi thokit thu aseina aumin ahi. Hin Pakai Jesu Christa jong chun leiset len lai chun ana sei jin ahi ti Bible a konin, Thulhun Thah a konin imu thei jin. Ahile tunia nang le kei vang chun, ami kim hin thokitna aume ti itahsan jeh u hin kipa umtah jeng ahin. Ahinla chulaiya thupi iga man toh kilhona, tunia ithupi u chu thokitna um itahsan dan u hi itobanga itahsan u ham. Hiche ga tekah dinga chun khat kathil het khat ga sei inge katin. Arunachal Pradesh gama ministry bola kaum lai chun mi khat hi apa athi in solchah khat hi. Hiche chu kaga vui uvin, ahile kavui jou uva chun ina katoukhom nauva hin kapa chu thokit tei ding ahi ti katahsan e, kakinem e, tia chun thokitna atahsan thu asei in. Ahinla hiche thokitna thu atahsan chu adih mong mong e. Ahinla thokitna atahsan chu aman asei dan a chun, athokitna himhim chu vangam lutna a ngaina khat anei jeh a chun, hia chun akilhamon uvin. Aban chu apehna hiche mithi lai, lunghem a um lai chu imacha kasei nom pon, ahinla anunga chun kahilchen tan ahi. Hichun tunia ilah uva jong hin mi isopi ham, ahilou ingaiho ham chu aga thi teng le, ikilhamon nau chu thokit ding ahi ti hi ikilhamon nau ahi. Ahinla thokit ding ti hi, athokit ho jouse hi vangam a lut jeng ding, ahilouva le thokitna himhim hi vangam lutna kotkha banga, agel a vangam a lutna jenga direct a ipom ding ahi a, ikilhamon kha ahi a, ahile, hiche chu ikingah khel ding jeh a, tunia chulai thupi hi iman ding u ahin. Bible chang ga sim leu hen. Solchah ho Natoh bung 24 chang 15 na ahin, Solchah Paul chun, michondih jong, michondih lou jong, thokitna um ding ahi, ti tahsanna thu aseiyin. Felix henga Pathen thu aseina a chun, Felix chu tahsan lou ahin, tahsan le tahsan hile, Pathen in thokitna chu mi jouse a dinga akoi ahin, thokit jou tengle thutanna um ding ahi, Hebrai jih a ivetna ahile akimun, hiche thu chu aseipeh in, mi chondih jong chondih lou jong thou teitei ding ahi tina thu in aseipeh thu imun. Chubana Johan bung 5 chang 28 le 29 isim le Jesu amatah in, hiche hi datmo hih un, ijeh inem itile phat ahung lhung e. Hiche chu lhankhu a um ho jousen aw ajah ding u, chule hung doh ding ahiuve. Thilpha bolte ho chengse hinna a thoudoh kit ding, chule thilphalou bolte ho chengse themmo changa thoudoh ding ahiuve. Thokitna itahsan toh kilhona itahsan tha ding chu, athoudoh ding hi vangam lut ding keuseh thoudoh ding hilouvin, meidil a, ahilou Pathen gotna chang ding, chondih louna a themmo changa thou jong um ding ahi ti hi itahsan tha ding ti Bible chang iga simna a kona chun kicheh tah jengin imu in ahi. Bana Daniel bung 12 chang 2na isim kitna ahile, chutengle mihem tamtah leivui lah a kijamsa chu hung thouvun tin, abang bang chu tonsot hinkem lou chang uva, abang bang ma chu tonsot geiya kijumso ding le vetsehna um dinga hung thou diu ahi. Thokitna chu aum e. Ahinla hiche thokitna a chun mi chonpha lele athou pon, thokitna iti hin, ikivui tengle igeldoh ding chu, athokit tengle chonphatna a thou ding ham, kijumsona a thou ding ham, ahilouva ahile them changa thou ding ham, themlou changa thou ding ham ti hi, hiche chu mabah anei a, mithi hi akivui ji ahi ti hi itahsan tha apoimo in ahi. Ahinla solchah Paul chun Thessalonica mite henga lhamonna thu ana seina a chun, ven, vanpipu agin toh Pakai chu hung ding ahi, tengle chun, Christa a thi ho chengse imumil ho lhagao chu hin pujin tin, ama ama lhankhuh a kona athoudoh kit uvin tin, hitengle Christa lamto dinga amaho vanlaijol a cheto ding u, hitengle hinga um chengse chun Christa lamto dinga eiho jong vanlaijol a lah tou va um ding u ahi ti thu ana sei in. Hiche thu a kon hin nangho kilhamon jiuvin eiti hi jeh a chun, thokitna thu a chu kilhamon ding mong ahi. Ahinla thokitna hi vangam lutna jeng ahipoi ti hi tunia ithupi ahi. Hia chun thokitna himhim hi, mi chonse jong, mi chonpha jong athokit ding dan tua Bible chang a kon iga seina a kon a chun akicheh lheh jengin ahi. Hiche lai ga hilchetna dinga chun, Rom bung 5 chang 12 hi ga sim kit leu hen. Solchah Paul in Rom mite henga ana seina a chun, mi khat jeh a vannoiya chonset lut chule chonset jeh a thina lut ahi. Chutima chu, mi khat chonset jeh a thina chu mi jouse chunga lhungsoh ahitai. Hiche thokitna hi video masa khat a chun, Christian te tahsanna foundation, tahsanna bul, na tahsanna bul kingahna ti thupi manga kahin sem a umin, hijong chu video a hilai a, screen, end screen ham ahilouva le description a hin koi kit ing katin, ana ve lhunga ana mehdoh in lang. Hia kahin seina a chun thokitna um, ipi jeh a um ham. Hilai a Rom bung 5 iga vena ahile, vannoiya chonset hung lut chu Adam le Evi suhkhelna jeh ahin, mi khat jeh a vannoiya chonset lutna, hiche chonset jeh a chu thina hung lhung ahin. Chutobang ma chun mi khat na thina jeh le mi khat chunga chonset lhunna jeh a chun vannoi mi jouse chunga hin ibonchauvin thina soh in itang uve ti thu chu kicheh joh a kaseina video um ahi. Hitia chu chonset soh a tang ihi tah jeh uva chun, chonset soh a thina noiya tang chu koimacha hi themchang ding hen lang chang lou ding hijongle athoudoh thei kium talou ahi. Chuti ahi jeh a chun Christa lhatna a kona thokitna, Christan cross a ahung thina a kona chun mihemte ho jouse dinga thokitna um chungchang chu solchah Paul in hiti mama hin Corinth mite henga hin sei kit in, Corinth thotkhatna bung 15 chang 20 a pat isim a ahile, hiti hin akisun in, ahivangin tun Christa chu a imu ho lah a aga masapen in apangin, athi ho lah a konin athoudoh tan ahi. Mihem a kona thina aum jeh chun, mihem mama kon maman thokitna um tan ahi. Mihem a kona thina um jeh in, mihem mama a kona chun thokitna um tan ahi, ati ahi. Hichun Christan lhatna ahung sem toh, athi a, athokitna jal a chun, mihem ho jouse hi themchang ding hile changlou ding hijongle thokit sohkei ding ahi. Hiche chu themgao Daniel te hon ana sei u. Chuteng le Pakai Jesu Christa in, leiset a alen lai ana sei ho jouse ahung guilhunna chamkimna ding chu ahi. Hichun michonpha henlang, michondih henlang, michondih lou henlang, michonse hijongle, abonchauva thokitna chu um teitei ding ahi. Mi khat jeh a thina um a, hiche a chu mi khat jeh a chu thokitna ahung um kit ahi ti chu imu uvin ahi. Hichun Pakai Jesu Christa thokitna vanga hi ibonchauva ithokit ding u ahi ti hin atahsan lou jong ahum e ti hi isei nom ahi. Musulman henlang, Hindu henlang, Hindu lou henlang, Bible tahsan lou, Pakai Jesu Christa athi, cross a athi e, kei le nang dingin athi e, ka huhhingpu ahi ti kisan lou ho jouse jong chu Pakai Jesu Christa thokitna jeh a hi thokitna chu chang teitei diu ahi ti hi Bible in eihil dan u ahi. Hilai tah chu tahsa thokitna aumna dinga Pakai Jesu Christa thina lhatna chu apoimo ahi. Hichuti chulai tah chu hi Christa lhatna jeh a thokitna chu tahsan le tahsan hileng kachan dinga lom um ahi jeh a chun, hia kona tahsanna a kona chu hiche thokitna themchanga katho theina ding joh chu huhhingna lampi atum um ahi. Hichun lhatna jeh a chun mi jouse thokitna chu um intin, hiche lhatna khel a huhhingna thu hung kipepa joh a chun themchanga thodohna thu chu um ahi. Hilai thu hi imat them thei ding uvin, ajou tengle isei ding koi tin ajona langa Hebrai mite henga lekhathot bung 11 chang 35 isim a ahile, chule adang ho chu thokitna phajo chungnung aneina dinguva ahuhdoh dingu chu anom pouvin ahile, bolgenthei in aum tauvin ahi. Bung 11, Hebrai isim a ahile, tahsanna galjou ana che masa hon leiset hinkho ana itlou dan u, ipi jeh a Christa a dinga, ipi jeh a Pathen a dinga, Pathen thu ajopna jeh uva chu thi hom a ana pang uva ham? Ajeh chu hilai a hin thokitna phajo chungnung aneina dinguva ati ahi. Thokitna phajo chungnung aneina dinguva, tua ahinkho chu Christa a dinga, ahilouleh Pathen thu jopna a thi chan hom a, lol tan hom a ana kidoh u ahi. Chuti chu ahile, thokitna phajo chungnung chu nang le ken ichan dinga lom hilou ham? Thokitna himhim aume. Christa thina a kona ahilou, Christan eilhatnauva kona chun tahsa lhatna aumin, hiche tahsa lhatna chun mi jouse athokit theina ding lampi asem ahi. O, chuti hile, hiche thokitna mi jousen achan theina ding pa chu kinem a changmai kahi ahile, themchang louva jong thou thei kahi tina ahi. Hinla nang le kei tunia Christa itahsan a, Bible a kipana thupha ipom ahi ahile, hilai a Hebrai in asei hi, thokitna phajo chungnung kinepna anei jeh uvin ati hi. Nang le kei chun ikineppi chu thokitna phajo chungnung chu ahi. Ahile thokitna phajo chungnung um a ahile thokitna phalou, thokitna noinung jong ti tate, opposite tan gasei talen, thokitna phalou, thokitna vang hi a, ahivanga aphalou chu um tei ding ahi tina ahi. Hichun Bible in thokitna phajo chungnung chu ana nei theina dinguvin huhdoh ding anom pouvin, bolgenthei a umin ahinnau ana chan tauvin ahi. Tunia sopi nang le kei dinga thokitna phajo chungnung chu ipi ham? Thokitna himhim kinem a, kivui lem a, hia chu kilhamon hi ahile, ajou. Hinlaiya thokitna phajo chungnung kinepna pa chu lhaso kha hite. Hiche kinepna inei theina dinga chun Pakai Jesu Christa athi in, akivujin, athoukit tai. Korinth thot khatna bung 15 isim a ahile, hiche kipana thupha dingdet jinga um nahiu le, sohcha ding nahiuve. Tunia kathuhil u hi Christa thokit lou hile mohseh ahi. Mithi thokit jong chu umlou ding ahi, ati ahi. Hichun Christa itahsan nau le Christa kipana thupha, Christa athin, akivujin, athokit tai. Hiche thokitna chungnung jo chan theina dinga chun Christa a thokitna pa joh chu nang le ken ikineppi ahi. Lhatna jeh a thokitna um pa vang chun vannoi mi jouse ahum e. Ahinla Christa a thokitna, hinkho thah a thokitna pa vang chun hilaiya asei thokitna phajo chungnung nei theina dinga nang le kei dinga lampi kisem chu ahi. Chuti ahile, lhatna jeh a thokitna kinem hi ham, ahilouleh Christa thokitna a themchanna thokitna pa a kinem hi ham? Hilai seichetna chu tuni hiche video ithupi pen ahi. Nangin nangaidan ipi nanei em? Bible chang gasim be kit leu hen. Korinth khatna mama bung 15 a, Adam masa chu mihing ahin, Adam nunung joh vang chu hinna peh a lhagao ahi. Hichun Adam masa mihing chun thina ahung lhut in, hiche thina a kona jalenna ding le thina a kona thina jouva thodoh theina thahat chu Christan eilhatnauva chun tahsa lhatna chun aum tan ahi. Ahinla tahsa lhatna khel lama lhagao huhhingna ding le sochatna a, vangam a themchanna a thokit theina dinga chun Christa vang chu hinna peh a lhagao ahi. Hichu ama thokitna thilbol theina chu ichanpi ding. Bible chang gasim be kit leu hen. Solchah Paul mama chun Timothy thot nina bung 2 chang 11 na chun hitin asei e. Hiche kasei hi ginchat umtah ahi. Athina a ithiu le ahinna a jong ihin dingu. Hiche kasei hi ginchat umtah ahi. Christa thina a chu ithiuva ahile, ahinna a jong chu ihin dingu ahi, ati ahi. Hichun gavel sei kit ning kate, Christa tahsa lhatna, athina a kona tahsa lhatna, thina a kona thokitna makaiya hung pang Christa jeh a chun mi jouse thokit ding ahi. Them changa tho, themlou changa tho, boncha thona chu Christa thina chun aum e. Ahinla Bible in asei joh thina a kona thokitna phajo chungnung ati chan theina chu, athina a ithiuva ahile, ahinna a jong ihin dingu ahi. Pakai Jesu Christa athodoh a chun lhagao vouvin aumin, seijuite henga akila in, leiset a ni 40 akila in. Hiche ni 40 sunga chun aseijuite henga sochatna thu, leiset namtin henga ahil dingu kipana thu chu, thupeh chu apetan ahi. Hijeh chun ama vana lahtouvin aumtai. Hiche Christa thokit lim banga thouva, Christa banga lhagao gama themchanga thokitna pa chu nang le keiin thokitna phajo tia ikineppi chu ahi. Thokitna himhim kineppi hilouvin, Christa bang banga thokitna pa, tonsotna lhagaova hinna pepa in eipeh diu lhagao hinna jala thokitna pa chu kineppi ahi jeh a chun, tia kagavel sei kit ahi. Hitengle Rom bung 6 chang 5 ivet kitna ahile, ajeh chu ama thi lim banga ithiuva, ama toh kijoma ihiu le, athokit lim banga jong ithokit dingu ahi. Christa thi lim banga ithiuva ahile, ama toh kijoma ihi dingu, ahilouleh ihiu le, ama thokit lim banga chu ithokit dingu ahi. Ithi sohkei dingu ahi, tengle thupi tan um ding ahi, ti Hebrai jin asei banga chun. Ahinla, hiche a kona ikivui a, thokit ding mong mong kinepna a kivui pa chu kinem hijongleng thokit ding ahi ti chu Bible a kon iga phutchet tan. Ahinla hiche thokit ding ahi itina hin, itobanga tho ding ham? Thokitna phajo chungnunga chu thouva, Christa thokit lim banga tho dinga kinepna a chu kivui ihi ham? Ahilouleh tua hing chengse hin, ithi tengle Christa thokitna loupina vanvo tahsa a kivona, thokit ding kinema chu thi dinga nang le kei kinema um ihi em? Chuti hilouva, kathi tengle thokit ding mong kahi e ti jenga kinem hi kha ahile, mi chonse pen hung thokit ding ahi. Ihaimil lou ding ahi. Hia chun amaho thokit ding banga thougo hilouvin, Christa thokit lim banga lhana kona loupi tah jenga, molmo tah jenga tahsa a kitu, Hebrai bung 15 chang 42 lama asei chu, molmang thei a kitu, hatlouva kitu, loupi a kikaithou. Molmang thei a kitu, molmang theilouva kaithou. Hiche Christa thokitna makaitu in thina ajona mai jeng hilouva, tonsot hinna vou neiya, loupi tah a thona chu ichan theina ding joh chu, tunia Christa itahsan lona, tengle Christian ten itahsan nau jouse bul kiphuna, ipi jeh a tahsan hiu ham, thokit ding kinema iti hi. Ahinla hiche thokit ding chu thokitna ran hilouvin, thokitna maimai hilouvin, Christa banga thokitna, loupi tah jenga Paradis a, vangam a kicholdona dinga thokitna pa joh chu ikineppi hi ahile, hilaiya solchah Paul in asei banga hin, ama toh thi a ihiu le, ahinna a jong ihin dingu ahi. Chubana Rom mite henga chun, ama thi lim banga ithiuva, ama toh kijopmat ihiu le, athokit lim banga jong ithokit dingu ahi, tin Rom bung 6 chang 7na hitin asei kit in. Ijeh inem itile, athi a chu chonsetna kona themchang ahitai. Chule eiho Christa toh ithiuva ahita ahile, ama toh ihin dingu jong ahi ti chu itahsan un ahi. Hilai hi giltah jeng avel avel in Bible keuvin lang ana sim le chun asei umjeh hi ihet ding ahi. Ijeh inem itile gasim kit ing kate. Athi a chu chonsetna kona themchang ahitai. Chonsetna kona themchanna dinga chun thi angai in ahi. Hiche thina pa chu kalunggel a keiman kathi e, ahilouleh katahsan in kathi tai, ti jenga thi hilouvin, hilaiya thi ati hi judon, ahilouleh guchat, lachat, neipap, hapset, jon chon, jat chom chom ho aseina ahi e. Ahinla hiche khel lama asei thupi joh hi Eden mihem hina, Eden a kona michonse hina pa thisan ahi joh hi. Hichun Adam son ihina, Adam a kona chilha ahina. Taona jeh a khel theilou, an ngol jeh a khel theilou, kigel lhah jeh a kikhel theilou. Na, nu oi sunga kona galutna, gavel pen kitna kisem thah jeng thei hilou chu, Christa chun tuia toh lhagaova penthah dan eihil ahi. Hiche penthahna a kona chu Christa a ipenthahna dinga chun gathi ngai ahi. Hiche gathina dinga chun hilaiya solchah Paul chun ama thi lim banga thi ihiu leu, athi lim bang ipi ham tile lhana agakivui a, Christa tahsa a thina chu agajo ahi. Hichun tahsa tah jenga nu oi sunga peng mihem chonset neilou hijongle, chonset nei mihem ho khela thi ahi jeh a chun, chonset nei tahsa thina ding lim banga chu gathi a, hia chu thina jouva hung thoudoh kitna, themchanga lhagaova, ama lhagaova um ahi. Hiche Christa thina le athokit lim banga itho theina dinga chun, hilai solchah Paul chun athi lim banga thi a, ama toh kijop ma atiu ahi. Ati hi. Ama toh ikijop thei dinga chun Christa thina a chun igathi a lhana chu igakivui ngai ahi. Lhana kivui a Adam mi ihina, Adam son ihina pa hi ivui mang ngai a. Hiteng le chun Christa hinkho thah a, lhagao hina hin tho banga chun nang le kei jong chu hinkho thah lampi a hinna pe lhagao chun hinkho thah a eipui ding. Hiche chu hi Pakai Jesu Christa in tuia penthah ati chu. Hia tuia penthahna kona Pentecost ni a lhagao hung kum banga, tengle solchah ho natohboh a lhagao chang sei ding tamtah aumin. Hibanga chu lhagao ichan ngaiyin. Hiche lhagaova penthahna, tuia kona penthahna ichan chun hinkho thah lampi a eipui ahi. Hiche a kona chu thokitna phajo chungnung galdotna chu um ahi. Chuti hen lang hile Bible sei dungjuiyin, hilai a kisun dungjuiyin, Christa toh ithiuva ahita ahile, ati hi. Christa toh ithiuva ahita ahile, ati hi. Christa toh ithi dinguva ahile, ithokit dingu ahi tilouvin, Christa toh ithi tauva ahile, ama toh ihin dingu jong ahi, ti hi. Hichun Christa toh ithi tauva ahile ti chu, athi tauva tina dinga chu gathi ding, hung thodoh ding, penthahna chu ichan ding. Hiteng le chun Christa a toh hinkho thah lampi chu inei ding. Le hinkho thah lampi chu, hilai a, a mihem hingpa hi Eden sun Adam le Evi a kona hung hita louvin, Christa thina pa a mihing lui kivui manga, hi a kona mihem thah hung pengpa joh chu hing ding ahitan. Hiche hinna a kona chun igaldot ding chu thokitna phajo chungnung chu ahi. Chuti henlang hile, Christa hung teng le tahsa ana thi jongle, thokitna phajo chungnung chang dinga chun, Christa a thi hitah jeh a chun, Christa a hinna pa, tonsot hinna pa chang dinga chun, thokitna phajo chungnung chu aume. Hiche thokitna phajo chungnung chu ichan theina dinga, Christan nang le kei dingin athi in, akivuijin, athoukit tan. Hiche kipana thupha solchah Paul in, najop uva, napom uva, hiche a nadin jiuvin, asohcha nahitauve, eitiu hi. Hiche chu sangtei dinga Bible nakeuva, ana khola ipan dan u, itahsan dan u hi, abulpi nakive chen kit dingin, tunin thokitna thudol hilai manga ibonchauva iga kitem nom kit u ahin. Ajonan tihin gasei kit leu hen. Thokitna aume itahsan uve. Ahinla hiche thokitna tahsan himhim chu vangam lutna ahipon. Thokitna phajo chungnung aume. Christa thokit banga, lhana kona loupi tah jenga atho banga, nang le kei ithokitna ding lampi chu aume. Hiche lampi chu iho theina dinga, solchah Paul chun ama thi lim banga thi in, ama toh kijop mat in atin. Chubana chang 7 Rom bung 6 ivetna ahile, ama thi lim banga Christa toh ithi tauva ahile ati jeh chun, ama toh thi tah phot, thi tah di ding tina ahi. Leiset a hi ithi tah phot uva ahile chun, ama toh ihin tha ding u ahi, ti hi ikinepnau ahin, itahsannau jouse, sermon tamtah chonphatna kingailut ding dan, phat ding dan, ngaidam ding dan, sei ding dan, ahilouva ahile tao ding dan, an ngol ding dan, practical theology sermon tamtah isei ho jouseu, akingahna bulpi chu tunia iga sei thokitna ahi jeh in, guntah a nakikhol a, nu le pa, pi le pu te jong, ithuja amasa u toh, Bible a tunia changa kisut dan dungjuiya, akitoh lou kha um ahile, khaje, itahsannauva ingatnau, ilunggel u hi heitoh in, chulai tah chu hi Bible in lunghei jun lang ati hi. Lunghei ati hin, keima ngaidan, kana hetsa, kana mudan toh, kana geldan, kamihem lungputna le kachih kathepna a kona kana simdoh toh kitoh a, Bible tahsanna thu in eipuina toh kitoh lou um kha ahile, lunghei ngaidan hi, lunghei jin lang ati jeh chun, hilai lungheina pa nanei thei dingin, Pakai Jesu min a kahin ngeh nom in ahi. Video nave ho jouse nabon Pakai in phatthei naboh hen lang, ikimuto kit masang seva dingin, hichan hin ngah in, nabonchauvin Pakai Jesu min in, chibai kahin boh kit uvin ahi.